Ptić Pero. Ptić Pero gnjezdo je gradio, svako jutro je vrijedno radio. Malo po malo gnjezdo je savršeno bilo, ali baš tada bi ga nešto srušilo. No Ptić Pero odustao nije, jer je znao da se nešto iza toga krije. Novo gnjezdo napravio je lako, pa je sjeo i skoro počeo plakati jako. Ubrzo nakon vjetar je zapuhao i njegovo predivno gnjezdo ponovno je otpuhao. Suza mala niz njegovo braščić je pala, kada se sjetio da postoji jedna šansa mala. Gnjezdo svoje izgradio je sada kod ovčica u štali i sada su sa njime njegovi ptičići mali. Sretno sada Ptić Pero živi u gnjezdu svom. To je sada njegov novi, topli i siguran dom.